Llaw ar y lliw. Annwyl gyd aelodau. Flwyddyn yn ôl, rwy'n cofio mai pwnc trafod sawl sgwrs oedd ein siom nad oedd pethau wedi dod nôl i normal fel y oedd wedi cael ei grybwyll ar ddechrau'r pandemig, ond byddai pethau siŵr o wella yn y flwyddyn newydd. Dyma ni nawr, flwyddyn yn ddiweddarach, a dyw pethau dal ddim nôl i normal o bell ffordd. Ond rydym bellach yn gyfarwydd â hynny ac wedi llwyddo i addasu ein ffordd o gynnal ein gweithgareddau a chyfarfodydd. Does dim y bwrlwm arferol felly wedi bod i ddechrau fy nhymor fel llywydd, ond mae wedi bod yn gyfnod prysur ar hynny. Gwnesfwynhau fy ymweliad â Stiwdio Tinopolis ac ymddangos ar raglen Prynawn Da, ac yn gynnar yn y bore, braf hefyd oedd cael siarad ar raglen dros frecwast a Radio Cymru. Dwi wedi cael y pleser o ddod i adnabod fy nghyd aelodau ar y pwyllgor lliwio, rhai yn ymgymryd â'i dyletswyddau o'r newydd ac eraill ohonom wrth gwrs yn newid ein rôl o fewn y pwyllgor. Dwi hefyd wrth gwrs wedi cyfarfod â nifer ohonoch chi drwy gyfrwng y we yn yr is-bwyllgorau a'r pwyllgor rhyng-rhanbarthol, ac rwyf yn edrych ymlaen i gyfarfod â mwy ohonoch eto wrth gwrs yn y gwahanol weithgareddau. Mae'n beth braf iawn bod y mwyafrif helaeth o ganghennau a chlybiau gwawr yn cwrdd wyneb yn wyneb o fewn ein rhanbarthau, a gobeithio'n wir eich bod yn cael bydd o allu gwneud hynny eto. Rwyf unnau wedi cael cyfle i deithio ryw ychydig ac wedi cwrdd ac ambell gangen lleol, a hynny mewn cyniawen neu de prynhawn i ddathlu eu penblwyddi yn 100%, neu mewn cyfarfod misol. Hyfryd eich cyfarfod, a diolch am y cyfle i gael bwrw allan i weld ychydig o'r wlad a'ch cyfarfod wyneb yn wyneb, yn hytrach nag ar sgrin yn edrych allan ar yr ardd, sydd erbyn hyn wrth gwrs yn edrych yn weddol ddiflas. Cyffroes iawn wrth gwrs oedd gweld lansiad ein ail lyfr ers dechrau'r pandemig, sef caru crefftio. Dyma lwyddiant arall yn dangos sgiliau di-ddiwedd ein haelodau fel crefftwyr penigamp. Diolch i bawb am eich cyfraniadau ac i bawb a fi'n gweithio yn ddyfal i gael y llyfr yn barod. Bydd sawl un yn elwa o anreg arbennig eto yn Nadolig hwn, mae'n siŵr. Yna lwyddwyd i gynnal ein penwythnos preswyl eto eleni, hyfryd oedd cael rhannu penwythnos o weithgareddau ar y we, a gobeithio'n wir bod ein aelodau newydd hefyd wedi mwynhau'r arlwy ac wedi cael bydd o allu ymuno a'n gweithgareddau. A hithau yn agos ai at dymor y Nadolig, rydym ninnau yn edrych ymlaen i'r cwis hwyl wrth gwrs, ac i'r ffair eiaf. Efallai y cael gyfarfod wyneb yn Llanelwedd, ond wrth ysgrifennu hwn, dyw'r manylion ddim wedi eu cadarnhau eto. Ond beth bynnag fydd y trefn, boed cwrdd yn neuadd Morgannwg neu drwy gyfrwng y we. Edrychaf ymlaen i weld y cystadlaethau a rhyfeddu eto at eich doniau creadigol a chymroddiad i gystadlaethau Merched y Wawr. Ymlaen â ni wedyn i flwyddyn newydd arall. Gobeithio bydd yr hen Covid-19 yn cilio gyda 2021 ac y gallwn ddychwelyd i gynnal ein holl gwyliau a'n gweithgareddau cenedlaethol wyneb yn wyneb a chael cyfle i gael clonc go iawn gyda phawb. Pob hwyl i chi gyd ac bod i braidd yn gynnar, Nadolig llawer. Hwyl!